Valencia, cilantro molido, cebollitas de verdeo ha pimienta. Avei ñande juky ikatu jaipuru sal entre fina yodada térã sal marina con finas hierbas. Ko'ápe oĩ las verduras-kuéra jaipurúta avei, che aipurúta mokõi ceboll, dos cebollas, locote verde y rojo ha mokõi tomate aipiropaitéma ko'ã. Ñañepyrũta ko'ág̃a ñambosa'i la ñande churakuéra, nuestras menudencias vamos a cortar finitas, finitas a la ñande cebollita de verdeo, avei vamos a cortar las verduras, la cebollita de verdeo, ha péa por el momento. Ñambosa'i porãta la ñande menudencias-kuéra, cortamos bien finitas las menudencias, hykupáta voi, se va a derretir todo porque es un guisado. Ko'ápe arekóma la che olla de hierro, ja amonguerapaitéma katu, amongueráma ko'ág̃a le curé. ¿Cómo curamos? Con aceite y calentamos un poquito. Ha ko'ág̃a aitýta chupe, aitypaitéta la che churakuéra mbeguekatúpe, ambosa'i a la que van cortándose ya van en la olla. Ko'ã la lengua hína, esta es la lengua, ipe'a chupe ivaikue umícha, ajépa, jaipe'áta chugui kóa, jaipurúta pe iso'okue, vamos a usar la carne de la lengua. Vamos a cortar. Acá la ñande chinchulín. El chinchulín vamos cortando por pedacitos. Ko'ág̃a ñambosa'íta la ñande verdurakuéra, cebolla, locote, cebollita, tomate. Ñamoĩta la ñande olla de hierro-pe con las menudencias cortaditas también. Ha pe che angirũkuéra che olla-pe arekopaitéma la menudencias, las verduras. Ñambojehe'apaitéta, vamos a mezclar un poquito. Ha ipahaitépe jahejáta la cebollita de verdeo ñamoĩ hag̃ua ipahaitépentema. Ha ko'ág̃a ñamoĩta chupe la condimentokuéra muy importante. Comino molido, buena cantidad, japrováta ñamoĩvéta chupe la pende gustárõ. Ñamoĩta chupe pimienta avei, pimienta, avei ñamoĩta chupe condimento para carne, ko'ã mohy'akuã asýta chupe, pimiento dulce, katu ñamoĩta chupe la ajo en polvo, ko'ã heta porã ñamoĩta chupe. Eso. Ya katu. Ha upéi la cilantro, mohy'akuã porãta avei chupe. Atu. Ha ipahaitépe. Y al final la sal marina con finas hierbas. Una a dos cucharadas. Japrováta-nte de acuerdo al gusto de cada uno. Jaraháta la tatápe. Jarekóma la y avei, vamos a tener agua preparada, 2 litros. Ikatu ñamoĩve avei chupe hína. Jarekopaitéma ko'ápe la ñande batiburrillorã che angirũkuéra oĩma tatápe, ya está en esta parrilla con el fuego. Ambotýta ha tojy que se vaya cocinando lentamente por horas. Ikatu 4 horas, ikatu 5 horas, hypáva'erã, tiene que derretirse todo por 4 a 5 horas. Vamos a ver cómo nos queda. Pemañami mba'éichapa oho la ñande batiburrillo. O ya tapa, vamos a sacar la tapa y vamos a revisar. Miren, fíjense cómo va quedando de lindo. Ojy oho hína. Ñambojehe'a, jabole'imi, jakargavéta chupe, jahávo la y, vamos a cargarle más agua. Ku asy che angirũkuéra pemañami la tata mba'éichapa haku porã hese, haku porã, ojy oho hína, ñamoĩvéta chupe la y ofaltárõ, pero oho porã hína hese. Ñamoĩvéta chupe la itápa, vamos a tapar nuevamente y dejamos cocinarse. La olla de hierro tiene esa ventaja de que no se pega. Ikatu pejuhu pueden encontrar en distribuidora Cacique ko'ã olla neporãva, olla de hierro, reliquia total. Ya ohasáma 2 horas y pi, pero oikotevẽti la cocción. Hykupava'erã la ñande batiburrillorã. 5 horas opupu rire, péicha opyta ñandéve, jajeservi katu. Péicha katu ja'úta la mandi'o mimóire haku porãre, calentita la mandioca con el batiburrillo, comida tradicional de Misiones.